Cześć, mamy 6 maja, tak więc dotarła do nas druga fala komiksów DC Compact. Dostaliśmy 3 tytuły: Biały Rycerz, Kingdom Come oraz Powrót Mrocznego Rycerza Franka Millera. Ja na razie kupiłem sobie ten pierwszy tom, ogólnie tej historii mi brakowało w kolekcji. Dostaliśmy to już kiedyś od Egmontu w DC Deluxe, ale ten komiks już jest niedostępny, tak więc fajnie, że on pojawił się właśnie w takiej formie. O wiele tańsza, wiadomo, Deluxe są droższe, powyżej 100 trzeba dać. Tutaj w dobrej promocji zapłacimy już niecałe 30 zł. Cena okładkowa 39,99. Tak więc pierwszy tom z tej drugiej fali do mnie wpada już do kolekcji, ale mam zamiar jeszcze zamówić sobie 2 pozostałe. Także zabieram ten tom dzisiaj ze sobą do domu, poczytam i sprawdzę, jak to się sprawdza w terenie. Na razie.